Siba rûyê me, girzîrika şervan, Xwe ji me re kire berevan, Xizm û qerqer û qurban, Hîç em li şer de. Miletê hêja, bila tîrên alem dengê we bibihîze, hêrs û kîna we li hember dijminî cîhanê kerî be. Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî! Tije êş, hê jî qîrîna ew dayikên ji bo ku nekevin destê çetên DAIŞ'ê de ku xwe di zinarên Çiyayê Şengalê de avîtin û ji bo ku namûsa xwe biparêzin gotin hol hola Tawsî Meleke. Li berî baweriya me ferman û qirkirin hatine meşandin. Tim û daîm xwestine me qirk bikin, me tune bikin, îrada me tune bikin, me ji axa me derbixînin. Ji ber wê yekê jî ewqasî êrîşî me dikin. Lê em dizanin sedemê ku ewqasî êrîşî me dikin ne tenê ji ber ku em êzdî ne. Ji ber ku em Êzîdxanê diparêzin. Ji ber ku hîmaya Şengalê, parastina Şengalê ji zarokên Şengalê nebû ewqasî êrîşî me kirin. Ji doyê varê ve li ser sosyal medya ji bo xweseriya Şengalê, ji bo ku Şengalê xweser bibe û xwe bi xwe bi rê ve bibe kampanyayek hatiye destpêkirin. Em jî dixwazin li vê derê li ser navê gelê Bakurê Kurdistanê bibêjin, li ser navê partiyê xwe em bibêjin, em li xweseriya Şengalê xwedî derdikevin û dibêjin maf mafê gelê Şengalê ye ku xwe bi xwe bi rê ve bibe. Dem dema xweseriya Şengalê ye, careke nê bejna xwe li ber hemû şehîdên Sisê Tebexê em ditawînin û em dibêjin bijî berxwedana Şengalê, bijî berxwedana Şengalê. Merheba jinên delal, dayikên rûmet, ciwanên berxwedêr, gelê Şengalê, hûn hemû bi xêr hatin. Xwestin jenosîdek bikin. Bi hezaran gel bûn koçber, bi hezaran li ser riya koçê jiyana xwe dest da, bi hezaran jin û zarok hatin revandin û li bazara hatin firotin û hîn ê ku aqûbeta wan ne diyar e heye. اسمحوا لي أنا اليوم راح أحكي بلغة السريانية هي لغتي. اليوم احنا بين ثيخو آثينا مقر بيوم أدنحت سوريا مطعن شلومي ويقوري معامي تكتني بقر بيوم أدنحت سوريا. اليوم محوينا ويومو دو سيفو دهاوي علو عامو شانقل وعامو يزيدويو وهاو خازي بثر تريوم تلوثو خدو زبنانو هاوي سيفو علو شلوت نينوي سهل نينوى.